payta servikunchik wasintamuspa. Gloria a Dios, aleluya. Sayarikuychik ñañaykuna, turiykuna, hatun kusikuywan, ñañay turiy, alabasun Dios taytanchikta, yupaychasun. Gloria a Dios, aleluya. Bendito sea Dios. Testimonio hamunqa, ñañaykuna, gloria al nombre de Cristo. Hermananchik Paulina, testimoniakunqa. Pay chayaykamura ñuqa qawarani imayna kayman chayamusqanta, pero kusikuywan kunanqa papanchikta qatikun, gloria a Dios. Y chay testimonionta uyariykunanchikpa takiykusunchik. Gloria a Dios, aleluya, bendito Dios, tukuy sunquykiwan, gloria al nombre de Cristo. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita, kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita, kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, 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 aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Kunanqa pasaykamunqa hermananchik Paulina. Gloria a Dios paz, hermanita. Gloria al nombre de Cristo. Testimoniota uyariykusun. Gloria a Dios, aleluya. Maynatam Dios ninchik obrata ruwan cada unopi. Gloria a Dios. Tiyaykuychik ñañaykuna. Gloria al nombre de Cristo. Aleluya. Muy buen día, hermano Yaykuna, muy buen día. Estoy asustada acá. Mana nunca kayman shamurani. Papanchik chayarachimuwan. Aleluya, gracias Señor, gracias Padre, gracias Señor Padre. Mamaymi papaynimi católico kara fuer papayni fuer fuer tomakuqmi kara papayni. Mamayqa manam pero llumpay tomaraq papaynin demasiado tomakura. Papay mamay tuwan wañukun tukukun hinaptinmi kayman pasakamuni chaymanta esposoy tuparuni, esposoy tuparuni hinaptinmi. Yachay allin 10 años yachkatikun esposoy perdikuruspan ripukun kayman pasakamuspa ñuqamanta. Fuera cochino Satanás, don demonio, asqueroso demonio, fuera Satanás. Mistaqmi como celebrita nawachkan. Fuera cochino demonio, asqueroso demonio, tiene poder, fuera Satanás. Aleluya, papay chayna. Kachkaray nachkatin esposoy 10 años. 10 años dejaruwatin tukuy pasarani. Ñuqa golsinata puntata, puntata rantikurani natinmi waytaq nini. Imamanta ñuqaqa templotaqa risaq. Fuera cochino sat umaytam pakirwachkan. Fuera cochino demonio. Aleluya. Imamanta ñuqaqa cultota risani totalmente rumi sunqu karani. Totalmente rumi sunqu. horrible karani. Lesurinte karani horrible, papay. Papanchik cambiaykuwan tukuymanta. Aleluya, aleluya, Señor. Chayna kachkaptiymi nañataq cancerñataq ukuypi rikarirun. Hinaptin papanchikta mañakuni, papay qamta servisayki, sanoyarachiway ukuyta operaruway nispa diariamente las 3 de la mañana hasta las 2 de la mañana mañakuq kani. Hinachkatillanmi papanchik operaykuwan. Primero, arillay, umaytaraq chay golosinatamente chatay, papay umayta malabraron kuytinatinmi. Chaymanta 2 años tomarani pastillata, hinachkatinmi pastilla tomachkatin. Urakuchkarani hinachkatinmi amanay chupapanchik rimapaykuwan, medicinanta quykuwan, chayta tomachka chayta lavakuchkatillaymi kana sanoyaruni. Chaymanta sanoyaykuchkatiy chay cancerñataq hapiruwan tukuy nanakura. Wawaykunaqa mana willanichu, wawaykunaqa umnanqachik preocupakunqachik nispa hospitalman siqaykachiwan mana willakunichu, papallanchikman willakuni kaynam kachkan ukuy totalmente manañam puriyta atiniñachu nispa. Riñonniypas kara piedra chaykunata papanchik hurquruwan kanaqa sanom purikuchkani. Sano kachkani kunaqa papanchikpa makinpi. Luchata pruebata pero pasachiwara pero manami kachakuykuraniñachu. Aki puñuptinpas hakaypim kachkani ñuqaqa papay. Aleluya. Kunanpas qalayta mamanchiktapas mañakuni qalaypaqmi mañakuyki. Papanchik qalay qalaypaq sapa punchaw sapa temprano las 2 de la mañana las 3 de la mañana mañakuni sapa punchaw. Puñusqanchik cuarentinapapas hapiruwan unquypas chaypipas. Kimsa chaykuta hapiruwatinmi chaypipas mañakuni deprenderuni satanita la 1 de la mañanata pronto wirpiyaq wichi umayaq pakiruchkasqay wasay todo pakiruchkasqay hinaptin fue nombre Jesús fuera Satanás lilichu. Makikipim papay kaniku chinachay kakuchkan mal kakuchkan chinachaypas. Hinaptin mayaqpaykuchik papay maqta chaytapas chayman ultimotaña hapirun maqta chaytapas hinaptin reprendini Satanás hinachkatillanmi achikyarusqa más o menos achikyarusqa china pastillata remedio riparaykamun chaywan allinyarun vuelta ñataq hamuni qullqiypas kanñachu hukllam wañuy hukllam kawsay nisqaqa pasakamuni parata mikunaykupaq kutiruni huk semana karuni hinaptin ñataqmi semana karuptinñataqmi ñataq vuelta hapiruwanñataq chaypiñataqmi punchawñataq papanchik ñitruwan fuerte fuerteta ñitruwatin rikcharirusqani sano warmayta nini yaqay papanchik operaykuwanña nispa nisqaymantam puñusqaniraq puñurusqani chay puñurusqaymantam yapamanta rikcharirusqani sano rikcharirusqani ni umaypas nanasqachu ni wasaypas nanawasqañachu. Gracias papay nispa mañakuni chay hora gracias papay. Qammi papay operawanki papallay Señor gracias papay nispa mañakuni. Qalaypami mañakuni. Caballokunapas qalaychapami mañakuni sirmanchikpapas sirvururukupas mañakuni qalaychapami mañakuni sapa punchaw. Manam puñusqaypas puñusqayñachu. Naykunapaq siraykunatapas nini papanchikta sirvikuy imata suyachkanki kay enfermedad chayaramuwasun hinaptinmi tukurusun nispay nini. Askay tiempo kachkanraqmi maskanaykipaq rinaykipaq cultuta amakuy nispay nini. Siempre rimapayani kasiraykunata mana riqsiykunatapas rimapayani. Manam callepi upallallaqa puriyta atinichu siempre manichkani. Gracias papay, gracias. Chayllam testimonio papallay, gracias. Chaykama ya testimonio ñañay, gracias. Gloria a Dios, aleluya, bendito Jehová. Pim chaykunata ruwarun ñañay turi. Ñuqa qawaranim pay imayna chayamura, sí, dora sunquyuq chayamura. Pero imaynam cambian Dios taytanchik, gloria a Dios, aleluya. Bendito Jehová. Entonces, kuruman yaykunanchikpa ñañaykuna, hatarichi, hatarichi, kusikuywan ñañay turi, gloria a Dios, aleluya. Bendito Jehová. Ima sumaqmi Cristowan kawsay, gloria a Dios, aleluya. Bendito Señor. Alabaykusun yupaychaykusun tukuy sunqunchikwan. Gloria a Dios, aleluya, bendito Jesús. Ima sumaqmi Cristowan kawsay. Ima sumaqmi Cristowan puri. Paymi chiqni ima pisiwanchu. Paymi chiqni ima pisiwanchu. Kusichiwanmi kallpanchawanmi. Kusichiwanmi kallpanchawanmi. Chuyachay sunquyta, hamuy taytay ñuqaman chuyachay sunquyta, kawsayta munani, sasachakuyta, masyayta munani, sasachakuyta. Kay pachapim Takinchik, hanaq pachapi uyarinku, kay pachapi takinchik, hanaq pachapi uyarinku. Yupaychasun Dios Taytaman, sutillanman gloria. Yupaychasun Dios Taytanchik, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Yupaychasun Dios Taytanchik, sutillanman gloria. Yupaychasun Dios Taytanchik, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Yupaychasun Dios Taytanchik, sutillanman gloria. Yupaychasun Dios Taytanchik, sutillanman gloria. Gloria a Dios, aleluya. Hermananchik Vista ñuqanchikwan, gloria a Dios, aleluya. Amén, aleluya. Dios taytanchik sutin turiyku ñañaykuna rimakaykamuykichik. Amén. Ñuqapaq huk hatun bendición kurukuna takiykuy. Chaynallataq rimaykunchiktaq sirvanchik Esther Castillotapas. Aleluya. Chaypi turiy ñañay sunquykitupi. Dios taytam kaypi kachkan. Manam ñuqanchik amuranchik. Qawanakuqchu aswanqa Dios tayta mañakuqmi. Dios taytam kaypi kachkan. Qam alabaptiki, yupaychaptiki Dios tayta tukaykusunkiman. Manam timpunchik perdiqchu hamuranchik, aswanqa Dios taytaman yupaychaqmi hamuranchik. Aleluya, Dios taytallay hamurani tukuy sunquywan, tukuy kallpaywanmi qam alabaq, qam yupaychaq. Qammanta munaspay taytay. Aleluya, almaymi alabasunki Dios taytallay. Qamman kachun gloria, qamman kachun gracias taytallay. Tukuy sunqunchikwan turiy ñañay alabasunchik. Aleluya. Hamurqani atimaskaqmi. Hamurqani Atimaskaqmi, taytay huntaway atinikiwan. Taytay huntaway atinikiwan. Hamurqani atimaskaqmi. Hamurqani atimaskaqmi. Taytay huntaway atinikiwan. Atiynikiwan uramuy, atiynikiwanya huntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanya huntaykullawayku. Diospaq hamunantam suyallachkaniña, Diospaq hamunantam suyallachkaniña. Churasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, mana uraymanchu, Taytaypa kasqanman mana kutimuqña, Taytaypa kasqanman mana kutimuqña. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanya huntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanya huntaykullawayku. Diospaq hamunanta suyallachkaniña, Diospaq hamunanta suyallachkaniña. Churasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, mana uraymanchu, Taytaypa kasqanman mana kutimuqña, Taytaypa kasqanman mana kutimuqña. Churasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, mana uraymanchu, Taytaypa kasqanman mana kutimuqña, Taytaypa kasqanman mana kutimuqña. Cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan, cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan. Tukupay punchawpi chaskinki atiyta, tukupay punchawpi chaskinki atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Diospa atiyninta. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Diospa atiyninta. Aleluya, hayka musyachkanna turiy ñañay. Aleluya, gracias Taytayay, gracias Señor. Aleluya. Amén, turiy ñañay, nuqawan kaykama ñañan Celia. Gloria a Dios, aleluya. Mayna kusisqam tarikunchik taytanchikta alabaspa. Rimaykunchik pastora Esther, gloria a Dios, mamanchik ñuqanchikwan kachkan. Kunanqa hatun bendición ñuqapaq pastoranchik presentayku. Gloria a Dios, aleluya. Dios le Amén. bendiga. Gloria, gracias, hermana Celia Yachi, amén. Y la familia Payarco, amén. Dios le bendiga. Llapaykichikta Tayta Dios aminchasunkichik. Ñañallaykuna, amén. Haykam kusisqa, amén. Llapanchikmi kusisqa Diosninchikpa wasinpi. Kusikunin qamkunawan, jovenkunawan, amén. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria a Jesús. Haykam kusisqa, amén. Aleluya, amén, hermano Saúl, amén. Gloria a Dios, jovenkuna. John, John, amén. Dios te bendiga, amén. Llapaykichikta. Aleluya, mi hermano Josué, amén. Maytaq Delfina. Aleluya, amén. Gloria a Dios. Chaynallataq napaykunchik llapallan llaqtamasinchikkunata, amén. Llaqtamasinchikkunata Tayta Dios saminchachun. Hinaspapas kay plataforma ukumanta, Facebook ukumanta pacha, amén. Ñuqanchikta saludawachkanchik, amén. Huk Tomás Luinser, Tayta Dios saminchasunki qamtapas, haykam chaskikunkichik, Tomás Luinser, María Nieto, Tayta Dios saminchasunki, Yané Moreno, Toribio López, Roger Solano, Hugo Galindo, Daniel Cruz, Dominga Chino, Arequipa lawmanta, amén, Juan Mamani, napaykunchik yaw Iglesia Arequipa, Apurímac, Ayacucho, Cusco, tukuy Perú llaqtatam ñuqanchik napaykunchik hinaspapas llapallan suyukunata. Bolivia llaqtata, Chile llaqtata, Argentina, chaypim paykunapas, aleluya, runa simipi Tayta Diosta yupaychanku. Sumaqllatañam paykunapa yupaychanku, imayna ñuqanchik yupaychanchik, chaynam paykunapas yupaychan ñañaykuna. Haykam kusikunkichik. Kusikunchikmi, gloria a Dios, aleluya. Haykam kusisqa kunan tuta. Ama llakiychu, kusikuy, kusikuy, Tayta Diosninchikmi hamunqaña. Llakikuy tiempopi rikukunchik, Tayta Diosninchik Cristonchikmi kutimunqaña. Haykam suyachkankichik. Gloria a Dios, aleluya. Suyachkanchik Diosninchikta, amén. Aleluya, kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Doctrina punchawmi kunan, amén. Doctrina punchaw. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya. Ñuqanchik rimachkanchik Tayta Diospa salvacionninmanta, amén. Almanchik qespichiymantam ñuqanchik rimachkanchik. Kunanmi qawasunchik imaynataq imaynataq ñuqanchik salvakusun. Aleluya. Kaypim Tayta Dios, aleluya, rimapayawasun qillqanpi. Amén. Aleluya. Imakunata ñuqanchik ruwananchik salvakunanchikpaq. Yachayta munankichikchu qamkuna. Imakunatataq ruwanay ñuqa qispinaypaq, almayta qispichinaypaq. Chaykunamantam rimasunchik kay doctrina punchawpi. Amén. Kichaykusun Diosninchikpa qillqanta Efesios libropi. Nuevo Testamento, amén. Apóstol Pablo, aleluya. Kay Diosninchikpa qillqanta, gloria al Señor, qawachiwasun, ñawinchaykusun. Efesios iskay raki, amén. Pusaq, uchukcha pusaq, uchukraki u patachi ninku. Amén. Pusaq, chaymanta chunkakama. Amén. Efesios capítulo 2, verso 8 hasta el 10. Aleluya, amén. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Amén. Aleluya. Leyikusaqñachu qamkunawan kuska. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Aleluya. Kuyakuyninraykulla iñiptiykichikmi Diosqa salvakusurqankichik. Chayqa manam qamkunamantachu, aswanqa Diospa manam imallapaq hususqaykichik. Amén. Ama imallapaq hususqaykichikmi. Salvaspaq, salvasqaqa kankichik, manam imapas ruwasqaykichikraykuchu, chaynapi mana pipas alabakunanpaq. Diospa ruwasqanmi kanchik. Paymi unanchawarqanchik, Cristo Jesuswan huklla kaspa allinkunata ruwananchikpaq. Chaykunataqa Diosninchikwan, chaykunataqa Diosmi, aleluya, ñawpaqmantaraq ruwarqaña, chayman hina kawsakunanchikpaq. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria. Aleluya. Kay wawaykikunata Taytay rimapayay kunan. Qanmi kanki hatun Dios, kawsaq Dios. Aleluya. Kay qillqayki Taytallay. Amén. Yachachiwachunku. Imayna ñuqayku qispichisaqku almaykuta. Imaynam papallay ñuqayku chayasaqku hanaq pachaman. Aleluya. Chayta munaniku, papallay. Chaytam ñuqayku munaniku. Chaymi ñuqayku yaykuniku qanmanta, sapallaykimanta pipakuspa. Jesucristo de Nazaret, Dios Taytallay, wischuy llapa supay llapa mana allinta. Hinaspayki, papay, saminchay kay wawaykikunata. Saminchay, Taytallay. Saminchay, Diosllay. Aleluya. Salvay, salvay, qispichiy, qispichiy, taytallay. Aleluya. Niy taytay qispichiy aylluyta, salvay almayta, salvay taytay Jesucristo. Chaskiykim sunquypi. Gloria a Jesús. Chaypi qampas kachkanki, niy Tayta Diosta chaskiykim, sunquypim chaskiyki. Wakinkunam kachkanku manaraq Cristota chaskinkuchu. Evangeliopi kachkanku, religionpi kachkanku, pero manaraq chaskinkuchu. Tayta Diosmi nin kanan tuta, paymi salvasunki. Tiyachaykuy ñañallaykuna. Gloria a Jesús. Aleluya. Kunan tutam o kunan kunanmi qamkuna llapaykichik yachanaykichik Tayta Diospa llumpay kuyakuyninta. Tayta Diospa kuyakuyninqa hatunmi, llumpaymi. Gloria a Jesús. Chaymi apóstol Pablo, aleluya, kaynata nimun kaypi kuyakuyniraykulla. Ñuqanchikmi kuyakunchik, haykam kuyakunchik Tayta Diosta. Chay kuyasqanchik raykullam Tayta Diosninchik iñisqanchik raykullam pay salvawasun. Pay salvakuwasun mana allinkunamanta. Kunan tiempokuna ñuqanchik rikukunchik, aleluya, peligropim rikukunchik, sasachakuypim rikukunchik. Cristonchik ñuqanchikwan kaptinqa confianzawanmi kawsakusun. Confianzawanmi purisunpas ñañaykuna. Tayta Diosmi, aleluya, kuyasqanchik raykulla. Paymi primeramente kuyawarqanchik, hinaspanchik wasinman apamuwanchik, salvawanchik. Aleluya. Imapaqmi Tayta Dios salvawanchik? Allinta kawsananchikpaq. Payta, aleluya, kuyananchikpaq, paypi iñikunanchikpaq. Hinaspa ama qunqananchikchu, pay sapallanmi salvawanchik. Manam kanchu salvación, aleluya, religionkunapi, runakunapa nisqanpi. Manam kanchu salvación política, uyarikuy. Política, imatam pim chay política? Politikaqa gobernantekunam, aleluya, kan pensamiento, kaynam kanqa, waknam kanqa, ñuqam salvasaq, ñuqam ñawpaqman apasaq, ñuqam kani, manam ñuqa, chay paykuna chayna purinku, amén. Pero ñuqanchikqa manam chay runakunapichu ni warmipaschu ñuqanchikqa iñikunchik, ñuqanchikqa iñikunchik Cristollanchikpi. Tayta Diospa llaqtan kasqanchikrayku, Tayta Diospa llaqtanmi kanchik. Hucham ñuqanchik chay politicokunapi, politicakunapi, ñuqanchik confiakuy hatun hucham. Gloria a Dios. Tayta Diosmi qillqanpi nin, aleluya, runakunapi, aychapi hapipakuqkunaqa ñakasqan purin. Ñakasqan. Chaymi aychapi hapipakuqkuna sipinakuchkan. Aychapi hapipakuqkuna llakichkan, wañuchinakuchkan. Manaña kanchu paykunapaq hawkayay. Cristopi kawsaqkunapaqa imapas pasaptin ñuqanchikqa ñawpaqmanmi richkanchik, allinmanmi richkanchik, Tayta Dioswanmi kawsachkanchik. Gloria a Dios, yachananchikmi ñañaykuna chiqapuni Tayta Diosta kuyasqanchikta. Haykam kuyanchik Diosninchikta. Kuyasunchik Tayta Diosninchik hatunmi. Amén. Aleluya. Tayta Diosninchikqa ninmi. Aleluya, kay sumaq, sumaq salvación. Aleluya. Manam kanchu precio. Manam pagananchikchu imatapas. Kayqa mana imallapaqmi quwanchik Tayta Dios. Mana imallapaq. Manam kanmanchu huk qhari, huk runa, huk empresario, huk científico, huk apu runa, ni pipas salvakuyta atinmanchu qullqinwan. Manam qullqi kanchu salvakunanchikpaq, hanaq pachaman chayananchikpaq. Manam kanchu qullqi, manam kanchu runa, manam kanchu layqa, manam imapas kanchu. Kaypiqa sapallan Cristollanchik. Cristollanchik. Aleluya. Ñachu qamkuna yachankichikña. Cristollanchik ñañaykuna. Chaymi salvasqaqa kankichik mana imapas. Amén. Ruwasqaykichik raykuchu chaynapi mana pipas alabakunanpaq. Wakinkuna ninman, ari imanasqataq mana Tayta Dios salvawanqachu, si ñuqaqa tuta tutamanta ñuqa kachkani, servichkani, tutakuna, aleluya, predicachkani, chiripi, wayrapi, ñakarini, mikuspa, mana mikuypas kanchu, manam chaykunawanchu salvakusun. Tayta Diospi iñikuspalla, payta hatikuspalla, payta kuyaspalla. Paymi merecen kuyakuy. Paytam honrananchik, respetananchik. Aleluya. Manchakuyqa mana manchakuy chayna castigawananchikpaqchu, sino respeto, kuyay. Amén. Aleluya. Paymi autoridad ñañaykuna. Paymi autoridad. Paymi kay pachata unanchan, ñuqanchiktapas unanchawanchik. Gloria a Dios. Amén. Hinaspapas kuyakuynin llumpa llumpay hatun. Runakuna ninmanmi ñuqa salvakusaq munaspaqa manam atinqakuchu. Cristollam salvakun. Cristollam tikran vidanchiktapas yachankichikñam. Manam kikillaykichu tikrarunki. Cristom tikrarun. Allinpaq, allinpaq, allinpi purinaykipaq, mana huchapi purinaykipaqchu, nitaqmi rebeldiapi purinaykipaqchu. Wakinkuna Cristopiña purichkan pero rebelde. Munankuchu Tayta Dios nisqan, nisqanman hina puriyta munankuchu. Chaymi qam wanakunayki. Chay rebeldiapi purispaqa, aleluya, Tayta Diosmi, Tayta Diostam piñachichkanki. Ama piñachiychu Tayta Diosta. Kusichiy Tayta Diosta. Sunqunmi llumpay nanasqa Tayta Diospa. Kay pacha llumpay millay sunqu, rumi sunqu purinku. Iglesianqa kusichinanmi. Iglesianqa manam rebelakunmanchu. Iglesianqa Tayta Diostam gloriata hunan sapa punchaw. Hatun obra vidanchikpi ruwasqanrayku. Hatun obra vidanchikpi ruwasqanrayku. Ima hatunmi, ima hatun kuyakuyniyuqmi Tayta Diosninchik. Amén. Sichu ñuqanchik imatapas ruwanchik obrampi, Tayta Diospa obrampi, graciastam qunchik. Paymi, aleluya, kallpanchaykuwanchik. Paymi sunqunchikta, aleluya, kuyayman apaykun obrampaq, kuyanapaq. Aleluya, wakinkuna mana kuyanchu, pero Tayta Diospa llaqtanqa kuyan obranta. Haykam kuyankichik obranta. Sumaq sumaqmi obran. Imayna Tayta Dios uqarin almakunata. Imaynam Tayta Dios tikran sunqunta, millay sunqukunata. Chaytam ñuqanchik yupaychananchik, Taytay, gracia. Ñuqa vidaytapas Taytay tikraykurqanki allinpaq, aylluytapas, wawaykunatapas. Sichu manaraq tikrasqa sunqu wawaykikunapi mañakunayki, iñikunayki. Payqa mañakuptiykiqa uyarisunki. Ale, mañakusun, hinaspapas batallasun. Kachkanmi enemigo, vidanchikpa enemigon, Satanás sutiyuq. Chaymi hapirun, ama wawayki salvakunanpaq, ama wawayki, aleluya, iglesiaman hamunanpaq. Mañakuy, ayunay, saqrata wischuy wawayki, wawaykipi kachkan, saqrata wischunanchik, cuentata qukunanchik, imaynan Satanás wasinchikman hamun. Wasinchikman hamun llakichiwananchikpaq, wasinchikman hamun ñakarichiwananchikpaq. Saqraqa ñakarichikuyllanmi. Satanasqa manam allinta imatapas favorninchikpi ruwanchu. Satanasqa huchallamanmi apakun. Satanasqa wañuchiyllamanmi apakun. Yarqaymanmi apakun. Waqaymanmi apakun. Cristonchikmi apawanchik wiñay kawsayman. Cristonchikmi apawanchik ñañallay allin kawsayman. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya. Diospa ruwasqanmi kanchik ñuqanchik. Amén. Paypa ruwasqanmi kanchik. Paymi unanchawarqanchik Cristo Jesuswan huklla kaspa allinkunata ruwananchikpaq. Allinkunata ruwananchikpaq. Allintam ruwanayki. Imatam ruwachkanki wasiykipi? Allintachu qam llamkakuchkanki? Allintachu qam, aleluya, aylluykiwan wawaykikunawan kusisqachu, piñasqachu? Kusisqam kananchik sasachakuy ukupipas, llaki ukupipas. Cristonchik vidanchikpi kaptinqa kusikunanchik. Atacasqam kachkanchik, ñañallay. Atacawachkanchik Tayta Diosta kuyasqanchikrayku. Chaymi kusikunayki. Chaymi qam kusikunayki. Gloria a Dios, aleluya. Amam llakinaykichu ni rabianaykichu. Satanasqa luchachkan qanwan, aychaykiwan, rabianaykipaq, rebelakunaykipaq, kay obra saqinaykipaq, ama salvacionta tarikunaykipaq. Pero qamqa allintam sayanayki, valientem kanayki. Aleluya. Hinaspa ñawpaqman rinayki. Aleluya. Ñantam qam chayarun chay ñanmin, allin ñanman hamurunki, derechuchallam ñuqanchik purinanchik, derechuchalla. Aleluya. Paymi unanchawarqanchik allinkunata ruwananchikpaq, manam huchapakunanchikpaqchu, manam chiqninakunanchikpaqchu, manam piñakunanchikpaqchu, sino huchata saqispa allinta imatapas ruwananchikpaq, allinpi kawsakunanchikpaq. Chaykunataqa, aleluya, Diosmi ñawpaqmantaraq, aleluya, ruwarqaña allin kawsananchikpaq. Amén. Imata ruwarqa Cristonchik ñawpaqmantaraq. Kay vida, kay pachapi kawsay chayamuchkaptinraqmi Tayta Dios chuyaykurqa Edén, huerto del Edén sutiyuqpi Adantawan Evata. Allinta kawsakunanpaq, kusisqa kawsakunanpaq. Chaypim visitaron Satanás. Visitaron Sajar hinaspa llulla llulla nina hallu nina hallunwan llullawan yaykurun chayman. Warmita nirun, ah, llulla chaynachu ciertochu kay parlayta qallaykun. Sichu manachu mikunki kaykunata, mana mikusqa yanqam chay nispa. Tayta Diosmi niwarqaku kayta mikuspaqa wañusaqkuchu. Mana llullakunmi, yanqam, yanqam. Imaynam mundopipas ninku, yanqam, manam kanchu evangelio, amariychu, yanqam, yanqam. Chayqa manam, manam chaynachu. Manam, wak warmikuna, wak qarikuna, wak iglesiaqa qullqillata munanku nichkanku. Pero chayqa Satanasmi. Mana qam salvación tarikunaykipaq, mana qam privilegioyki kay obrapi, aleluya, kaypi kanaykipaq. Saqraqa pantachina, pantachinanpaq, runakunata pantachinanpaq. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Haykam alabankichik ñañallay, turallay. Gloria a Dios. Pero ñuqanchik yachanchikmi maymanta Tayta Dios uqariwasqanchikta. Ñuqanchik yachanchikmi ñañallaykuna, turallaykuna. Imayna karqanchik mana Cristowan. Cristowan imaynam vidanchik cambiarun. Imayna milagrokunata rikurunchik vidanchikpi. Chayta mana qam qunqanaykichu. Nitaqmi, gloria a Dios, qunqanaykichu. Nitaqmi qam, aleluya, saqiwaqchu mana, saqiwaqchu. Aleluya, ima sumaqmi. Chaykunataqa Diosninchikpunim, aleluya, ruwarqa allinpi kawsakunanchikpaq. Chayman palabranman hina kawsakunanchikpaq. Imaynam kawsakuchkanchik? Diosninchikpaq qillqanta uyarikuspa. Allinmanmi richkanchik, ñañaykuna. Allinmanmi purichkanchik. Allinmanmi, haykam amén ninkichik, ñañallay, turallay. Oh, gloria kachun qamman. Gloria kachun qamman. Aleluya. Chaymi Colosenses libropi, capítulo 2, verso 16. Colosenses libro, capítulo 2, verso 16. Nin kaynata. Chaynaqa, iglesia, chaynaqa, amayá pipas qamkunataqa rimakusunkichikchu. Amén. Amayá pipas rimakusunkichikchu. Icha qamkunamanta rimakuchkan pipas. Huchaykirayku. Arí rimanqakum imatapas, pero ama rimachunkuchu huchaykirayku. Imam mikusqaykichikmanta, tomasqaykichikmanta, fiestakuna ruwasqaykichikmanta, watanpi utaq killanpi fiestakuna ruwaymanta, aleluya, samana punchawkunapi. Amén. Kay Colosas iglesiapim karqa hermanokuna, pero paykunaqa manaraq doctrinasqa karachu, manaraq allintachu purirqaku. Paykuna quizás karqa doctrinapiña allinta Bibliata yachaspa, pero paykunaqa hinalla mal testimoniota quchkaqku, mikukuspanku, tomakuspanku, taytacha mamacha qipanpi. Gloria al Señor, Colosenses 2.16. Leí Bibliata. Aleluya. Amaya qamkuna chayna kaychikchu. Ama runakunawan, aleluya, rimachikuychikchu. Mal testimonio vidaykichikpi kachkan. Qamkunaqa kanaykichik allin testimonioyuq. Cristota chaskispaqa manañam qam taytacha mamachawan kawaqchu. Cristopi kawsaspaqa manañam traguchakunata tumawaqchu. Manañam tumawaqchu. Comadre, compadre, chaykuna manañam kanmanchu. Aleluya. Kay Cristota qatikuspaqa musuq kawsaypim purinchik. Allin kawsaypim purinchik. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria a Jesús. Amén. Ima pinqaycha kanman. Paykunam evangeliopi. Pero ña kachkanku mamachatataq tuntuchkanku. Wakunaqa puri cervezata apachkanku. Pay pasarunqa fiesta, chaymantam hamunqa evangelioman. Manam chaynachu. Evangeliopi kawsaspaqa chayllapiñam sayana. Fuerzata hapikuspa. Aleluya, amén. Gloria a Dios. Manañam kayman ni wakman richwanchu. Tayta Diostam kasukunanchik. Paypa glorianpaqmi ñuqanchik kawsakunchik. Gloria a Dios. Paypa glorianpaqñam. Imaynataq cristiano kachkaspa suwakusun, llullakusun, chiqninakusun, manam kanmanchu cristiano, cristianaqa ni cristiano. Tayta Dios kuyaqqa manapuniñam chiqninmanchu pitapas. Tayta Diospa kuyaqkunaqa ñawpaqmanmi rin kuyaspa. Hinaspa Taytachata, Tayta Diosninchikta, kawsaq Diosninchikta yupaychaspa, Tayta Diosninchikta kasukuspa. Gloria a Dios. Aylluyki nisunki, imayna ñuqatapas niwan wakin aylluykuna, hakuchik mamachaman, manam qamqa tumankichu, manam qamqa qamqa tiyakuyllam tiyakunki. Manam ñuqa riymanchu ni tiyakuylla tiyakuyllapas. Ñuqaqa participachkaniñam tiyaspapas, manam participanaykichu. Wakinkunam pasan fiesta patronalman. Manam tomasaqchu, manam ñuqa chay mamachataqa ni muchasaqchu, ni manam. Ñuqa karuchallamantam hawakusaq, hawakuyllam hawakusaq. Iwatan tarinki hawakuspa, contaminakuchkanki, lluqsinayki chaymanta. Saqrapa qipanpi puriymi chay. Corintios librom nin, chay taytacha mamacha kuyaqa saqratan kuyan. Chaykunamantam Tayta Dios urquwanchik. Si Tayta Dios urquruwanchik, manañam kutichwanchu qipaman. Mana puniñam kutichwanchu. Chay mañakunanchik, fiel kanaykipaq, chuya kanaykipaq. Chuyakunaqa, aleluya, Tayta Diospi kawsaspa mana puniñam atinmanchu traguchakuna tumayta, mana puniñam atinmanchu taytacha mamachakunapa qipanpi kayta. Yachanchikñam ima hucha chay kasqanta. Huk wisllam Cristonchik wañurapuwanchik, yawarninta chaqchurun musuq kawsayman apawananchikpaq. Ma ñuqanchik burlakuchwanchu Tayta Diospa obra ruwasqanmanta. Hatun obra, hatun obra, aleluya, ñuqanchikrayku ruwasqanmanta. Mana ñuqanchik, aleluya, qunqachwanchu, nitaqmi qipaman kutichwanchu. Ñuqanchikqa valorananchik kay hatun obra Tayta Dios ruwasqanpi. Chaypi kawsananchik, chaypi mañakuspa, qamkunam llapanchik yachananchik, ñañaykuna, guerrapim kachkanchik. Sapa punchawmi guerrapi. Satanás hamun, hinaspa nisunki, hinaraqchu rinki temploman. Mana pipas kuyasunkichu nisunki. Minapapas qamtaqa qaway wawaykikunapas kuyasunkichu. Qusaykipas kuyasunkichu. Qam ninayki imanasaqmá mana kuyawaptin. Tayta Diosniymi kuyawan. Paylla kuyawan, masta kuyawan. Aleluya. Pay kuyasuptin, pay kuyawaptinchikqa imapas pasachun. Amén. Imaynapas kachun. Paymi importante. Cristonchikmi importante kuyawananchik. Gloria a Dios. Runamasinchikkuna chiqnikuwasun. Imapas pasanqa. Kay ukupipas kanqa hermanita, hermanito chiqniwaqninchik. Pero ñuqanchik hatikunanchik Tayta Diosta. Hinalla rinanchik ñawpaqman. Ñawpaqman rinanchik. Gloria kachun Taytanchikman. Haykam amén ninkichik ñañallaykuna, turallaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Amaya pipas, chaymi, aleluya, qam testimonioyki allin kanan. Ama pipas rimasun rimakusunaykipaq. Ni wawaykikunapas. Néstor, uyarichkanki aw? Wawaykikunapas. Wakin wawaykichikkuna hamun escuela dominicalman. Amén, hamun. Escuela dominicalman. Piña piña. Imataq piña piña qam kachkanki? Piña piña. Qampa papaykiqa mamaykiqa hatikuntaq Cristota. Ima? Mamay, papay, imaynataq hatikunqa? Sapa punchawtaq peleanku. Nispa wawakuna qawachkan. Qawachkan. Chaymi qamkuna ama peleanaykichikchu. Kuyanakunaykichik, esposaykichikwan, warmiykichikwan, qusaykichikwan. Pitaq qamkunata peleachisunkichik? Mana allin ya saqra. Am kasunaykichu. Hamunqa, aleluya, huk momento, huk tiempo hamunqa, sasa tiempo, piñakunaykipaq. Chaypi upallachalla Tayta Diosta mañakuy. Yanapaway Taytay, yanapaway, man saqrata kasuymanchu, man piñakuymanchu. Taytay, entiendisaq, pampachasaq esposoyta, esposayta. Allin, allin ruwananchikpaqmi Tayta Dios salvawanchik. Uyarichkankichikchu? Allin ruwananchikpaqmi. Allintam ruwananchik. Allintapunim ruwananchik. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Sichu mana allintachu ruwasun, runakuna rimakuwasunmiki. Rimakuwasunmi. Imawaqqa hermanachu, hermanochu, kaynataq, waknataq. Amén, wawankunatapas maqachkan, golpeachkan. Warmintapas takachkan. Wawankunapas mana kasukuq. Kasukunchu tayta mamanta. Chaynachu cristiano? Mejor ñuqa mana kasaqchu cristiano. Achkallañam runakuna chayna ninku. Pero imanasqam chayna ninki? Qamqa Cristota qatikuy. Ama qawaychu pitapas. Cristota qatikuy. Payta kuyay. Paymi salvasunki. Paymi uqarisunki. Paymi kutimunqa. Ñañaykuna. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Achkallaña runakuna piensan, ñuqaqa salvakusaq taytachaywan mamachaywan. Pero qaway Bibliata, imanintaq Biblia? Amén. Éxodo 24. Kachkan huk mandamiento, hatun mandamiento, qam uyarinaykipaq, qam yachanaykipaq. Ninmi kaypi, Éxodo 24, capítulo 20, verso 4. Éxodo, amén, raki, iskay chunka, patachi tawa. Kaynatam nin, ama punim, amam, imana rikchakuq idolotapas ruwankichikchu, yanqataq ruwaruwaqchik idolokunata. Hanaq pachapi kaqman, aleluya, kay pachapi kaqman, allpa ukupi kaqman, nitaq yakupi kaqman rikchakuqta, rikchakuqtapas. Imaynam idolokuna? San Pedro, Mamacha María, apostolkunata ruwanku. Amam chayta ruwankichikchu. Mamapunim ruwankichikchu. Imaynataq salvakunqaku runakuna idolokunawan? Manam salvación kanchu idolokunapi. Imarayku? Tayta Diosmi nirqa, manam ruwanay ruwawaqchikchu. Ni imatapas. Hanaq pachapi kaqman hinatapas. Aleluya. Kapas wakinkuna ninman, pero kayqa santum, kachkan San Pedro wak hanaq pachapi, payllatam ruwaykuni kay mituchawan, kay yesuchawan. San Pablom pay, paymi San Martín, pay Mamacha María. Pero imaninmi Tayta Dios ama ruwaychu. Manam chayqa, ima chayqa mam allinchu. Hucham, huchapunim. Aleluya. Chaymi nitaq ñuqanchik ruwachwanchu, nitaqmi rantichwanchu. Amén. Achkam rantinku. Rikurankichu rantiqta? Wakinkuna piñakamuchkan, ya rimachkanña kaymanta. Pero palabra miki, Tayta Dios miki yachachisunki. Ama chinkanaykipaq, ama infiernoman rinaykipaq, sino almayki qispinanpaq, salvakunaykipaq. Kanan tiempokuna mas ñuqanchik rimananchik clarota, phiñakunan kaptinpas, piñakunan kaptinpas. Gloria kachun Tayta Diosman. Ama punin. Qamkuna ruwankichikchu, rantirunku. Haykataq qamkuna rantirankichik? Gracias. Haykataq qamkuna rantirankichik? Huk huk cuadrota utaq ídolo, ima suti? Muñecota, ima? Nacimiento, hukri? San Martín negruchata rantirankichikchu? Negrucha. Ya huk negruchayqa milagroso nispaykichik rantirankichik. Runaman rankichik fabricaman rantiyku imanasaqta? Chay fábrica nisqa corre curaman, curaman chaypi amén, imaninmi? Misachimuy primero wasiykiman apanaykipaq. Ampiqa misachichkan kay runa rumita estatuata. Tayta chaymi kay. Apay wasiykiman. Chaypi pelio hallarin, wawakuna revelakun, wañuy chayamun, llaki chayamun. Imapaqmi valin chay taytacha mamachakuna? Yanqam chay engañum chay saqrapa engañun, mana Tayta Dios riqsinaykipaq, mana chiqap Dios riqsinaykipaq. Aleluya. Tayta Diosmi kay clarupin, manam kanchu, idolokunapi manam salvación kanchu, mana punin. Nitaqmi Mamacha Mariapipaschu, ni apostolkunapi, ni santokunapi, manam, manapunim. ¿Sabes imanasqam? Manam apostolkuna yawarninta chaqchurqachu huchanchikrayku, ni Mariapas mana imatapas ruwarqachu. Cristonchikmi milagrokunata ruwachkan kunankama, paymi chakatasqa karqa vidanchikrayku salvawananchikpaq, sapallan, haykam amén ninkichik, sapallan Cristollanchik, gloria a Dios, aleluya. Chaytam sunquykiman churanayki, umaykiman churanayki, hinaspa yachachinayki, yachakuy, yachakuy, amén. Saqra wakinta watarun, hinaspa nin ama uyariychu, nin ama uyariychu, yanqa wak warmita ama uyariychu. Uyarikuy, hinaspayki kasukuy Tayta Diosta, kasukuy wiñay kawsayniyuq kanaykipaq. Aleluya. Alabasun Tayta Diosta, yupaychasun Tayta Diosta. Amén. Hechos capítulo 4, verso 12, chaypipas, aleluya, rimachkan kaynata. Jesusmanta hukpipas manam salvación kanchu, nispan predicarqaku apostolkuna. Manam kanchu salvación. Gloria al Señor. Kay pachapiqa manataqmi huk sutiqa kanchu. Salvakuqa ichaqa Jesuslla. Jesuslla. Manam kanchu. Manam kanchu. Haykam ninkichik amén. Alabay Tayta Diosta. Manam kanchu imapipas. Ni quri qullqipi, ni mamachapi, taytachapi. Aleluya. Ni pipas cambianchu, ni qullqipas cambianchu vidanchikta. Gloria a Jesús. Runakunam haparichkanku. Psicólogokunaman richkanku. Risaq psicólogoman. Rimanchu templomanqa psicólogos yanapakun. Pasan psicólogoman. Psicóloga, psicólogo, paykuna rimapayaykun. Aynay, waknay, kayniman willakamuway, willakamuway. Ni yachanchu ima pasasqanta. Aleluya. Pero Tayta Diospa siervonkunaqa yachanmi ima pasasqanta. Hinaspapas yachanmi mañakuyta, saqraraykum paykuna ñakarichisqanta, Satanás ñakarichisqanta. Psicólogo, psicóloga manam yachankuchu pi ñakarichisqanta, pi huchaman apasqanta, millay kawsayman apasqanta. Aleluya, paykuna mana yachanchu. Chaymi mana kanchu solución, manam paykuna kanchu huk receta. Aleluya, amaña vidan cambiananpaq. Imapaqmi psicólogokuna vidan cambiana yanapananpaq ima chaykunata ninku. Pero manam atinmankuchu yanapayta. Pim yanapawanchik? Jesucristunchik, Diosninchik. Pay sapallanmi ñañaykuna. Alabay Diosninchikta. Aleluya, manam kanchu ni maypipas Jesús sapallan. Manam kanchu salvakuq, ni kay pachapi, ni huk, ni pis, huk sutipipas manam kanchu. Jesusllam. Jesusllam. A ver, nichik, pillam salvawasun? Jesucristullanchik. Jesucristullanchik. Aleluya. Chaymi ñuqanchik rimachkanchik kay salvación. Imaynam pay tikran vidanchikta, imaynam pay ñawpaqman apan vidanchikta. Imaynam kawsakuchkanku achkallaña, kay unquykunapas mana hamusunkichu. Tayta Diosrayku, pay kuyasusqaykirayku. Lucas librota kichaykuy, ñañallay. Lucas capítulo 1, verso 46, 48. Amén. Uyarichik imata María nirqa, salvacionmanta uyarichik, uyarichik. Mamacha María kuyaqkuna, uyarikuychik kay qillqata. Lucas capítulo 1, 46, 48. Qam ninki, Virgencita, Virgencita de las Nieves, manto sagrado, Virgencita Fátima, Virgencita, amén, Guadalupe, Virgencita, Arequipamanta también, Virgencita, Virgencita de Chapi, Chapi. Amén. Ninko, qam sanuyaykachiway, qam salvaykuway. Qaway kay, Mariam kikin nirqa kaynata. Mariañataqmi, Lucas capítulo 1. Mariatamiki sutinta cambiarunku, churarunku Guadalupewan, Chapiwan imatam ruwarunku. Pero huklla Mariaqa, amén. Mariañataqmi nirqa, almaymi Señorta hatunchan. Kikin María yupaycharqa Tayta Diosta. Espirituypas salvaqniy Diospim kusikun. Diosmi kay wakcha serviqninpi, aleluya, ñawinta churaykun. Chayraykum kunanmantaqa lliw miraykuna ñuqata niwanqa ancha kusisqa nispa, sutichawanqa bienaventurada, ancha kusisqa. Almaymi alaban Señorniyta kay hawaq wiksanpi kachkarqa. Amén. Jesús kachkarqa wiksanpi. Chay nirqa almaymi alaban, taytaymi alaban, Diosniymi, Diosniytam alaban. Kunanmantachiki runakuna niwanqa kusisqallaña, ancha kusisqa, castellanopim bienaventurada. Pay yacharqa pay Salvador kasqanta. Amén. Mariaqa manam nirqachu, ñuqatam qamkuna yupaychawankichik, ñuqatam churawankichik monumentota, hinaspam velata churawankichik, mana nirqachu chaynaqa. Almaymi alaban sapallanta, Tayta Diosta. Aleluya. Pay yachachiwanchik llapallanchikta salvación Cristollanchikpi. Paypas yupaycharqa pay sapallanta. Juan 2.5, capítulo 2, verso 5, chaymi sirviqkunata uyarichik kaypim karqa huk matrimonio, amén. Gloria al Señor, aleluya. Huk matrimonio karqa, Juan libro willakamun, chaymi sirviqkunata María nirqa. Jesuspa iman nisusqaykichikta ruwaychik, asuykuychik Jesusman. Paykuna kachkarqa chay casarakuypi huk problemawan, mana karqachu vino. Amén. Juan 2, karqa matrimonio, casarakuy. Chay tiempokunapim aqaqku chayna, amén, aleluya, jugo de uva. Amén, imaynach karqa chay, pero suma sumaqsi miski miski paykuna ruwayta yachaq. Aleluya, allinta. Pero mana kapusqachu. Achka achka principal runakuna chayaramusqa. Autoridadkuna quizás chayaramurqa chay tuta. Mana karqachu paykunapaq convidanpaq vino. Amén. Hinaptinmi llakisqallaña hamurqa musukuna. Imanasuntaq chayaramun kay achka runakuna. Mana kanñachu. Vino tukurun. Imatataq husun? Rimakuwasunchiki kunanqa imatataq husun? María kachkarqa chaypi. Jesusta señalaykurqa, riychik payman. Yacharqa karqa testimonio. Pay sapallanmi yanapawasun kunan tutaman kanchu pipas. Pay, corriychik. Hinaptin pay nirqa, manaraqmi tiempoychu nirqa. Warmi nispa nirqa. Mujer, ¿qué tienes? Warmiman pasasunki. Manaraqmi tiempoychu milagrokuna ruwanaypaq. Payqa upallalla karqa. Chaymi paykuna, imanasuntaq maestro? Imanasuntaq? Amén. Chay primer milagro karqa Cristonchik ruwasqan. Amén. Imanasuntaq? Ima kay tinajakunan kachkan. Mana yakuyuq mana imapas kanchu. Yakuta huntaychik chay tinaja, llapan tinajaman yakuta huntaychik. Hinaspayki huntaruspaykichik, humuychik. Maestra Salaman humuychik. Chay, aleluya. Maestra Sala karqa autoridadkuna hina. Gloria a Dios. Imataq pasarqa chaypi? Amén. Chay nisqanta ya. María nirqa, uyariychik hinaspa ruwaychik nisqanta. Nisusqaykichikta ruwaychik. Corriychik. Sirvientekunata nirqa María, Jesuspa ima nisusqaykichikta ruwaychik, corriychik, nisusqaykichikta. Imatam nirqa? Yakuta huntaychik, hinaspaykichik serviychik. Imataq chayqa? Kasukurqaku, yakuta huntayta qallaykurqa vasijapi. Hinaspa apamurqa chay vasokunatachik huntaykurqa, vino rikurirqa, huntaykurqa vino, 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 quykurqa. Tomaykurqaku, miskin kasqa, may imaynataq, ima uvataq kay, ima calidadtaq kay? Maymantataq apamurankichik kay uvataqa? Mana maypipas tomarqanichu kaynataqa. Tayta Diospa ruwasqanqa hatunmi, ñañaykuna. Runakunapa admiracionpaqmi Tayta Diospa obra ruwasqanqa. Amén. Gloria a Dios. Chaymi vidaykipi Tayta Dios ruwanqa runakuna admirakunanpaq. Runakuna admirakun. Imaynataq? Imaynataq kay runa cambiaron? Imaynataq kay joven cambiaron? Kayqa karqa drogadicto, kayqa karqa borracho, kayqa karqa suwa, kayqa karqa carcelpi, kayqa karqa millay. Pero kunanñataq hawka chuya runa, chuya warmina purikuchkan. Aleluya. Curvatayuq purichkanku. Allin pachasqa decentemente purichkanku. Kusisqallaña purichkanku. Imataq pasaron? Cristo vidanchikman hamurun. Cristo vidanchikta cambiaron. Aleluya. Imaraykun cambiaron? Payman asuykusqanchikrayku. Payta mañakusqanchikrayku. Gloria a Dios, aleluya. Payta kuyasqanchikrayku. Tayta Dios prometiwanchikmi ñañaykuna. Ñuqanchik kuyakusun payta. Sichu ñuqanchik kuyakusun, kuyakusqanchikraykum pay. Vidanchikta musuqyachinqa, ayllunchikta, llaqtamasinchikta. Mañakuptinchik. Chiqapuni, alli cristiano kaptinchik. Alli cristiana kaptinchik. Wakinkinu mana allin, imayna mana allin. Cristota chaskirun, aleluya, chiqnikuypi, tumakuypi, taytachawan mamachawanraq. Pero ñuqanchikqa manaña. Ñuqanchikqa payllapiña hapipakunchik. Payllapiña suyanchik. Suyachkanchik. Aleluya, mañakusqanchik pay quwananchikpaq. Quwasunmi. Obranqam ñañaykuna. Tayta Diosninchik obranqam haykam amén ninkichik. Ayllunchikkuna salvakunqa. Gloria al Señor. Aleluya. Entonces yachachkankichikmi aw mana mamacha Mariapichu, nitaqmi religionkunapichu, qullqipichu, quripichu, mana. Hechos libropi kichaykuy. Hechos capítulo 4. Aleluya. Hechos capítulo 4, verso 10, 12. Chaypi miski qillqa kachkan. Suma suma qillqa. Chaynaqa yachaychikyá qamkunapas. Amén. Nichkan, aleluya, apóstol. Aleluya. Yachachuntaqyá Israel llaqtapas. Nazaretmanta kaq Jesucristopa sutinpim kay runaqa allinyarun. Hinaspa sanuyarun. Qayllaykichikpim sayachkan sanuña. Chay Jesustam qamkuna chakatarqankichik. Ichaqa Diosmi wañusqanmanta kawsarirachimurqa, uyachaychik nirqa. Amén. Kaypi rimachkan uku aleluya suchu runata. Pedro y Juan sutiyuq apostolkuna. Amén. Sanuyarachisqa. Pero Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Kikin Cristo sanuyarachisqa. Amén. Aleluya. Kachkarqa, aleluya, chay templopa punkunpi. Ima sutirqa chay templopa? Templo la Hermosa. Sumaq, sumaq, sumaq templo, templo, sumaq templo, templo la Hermosa. Chaypi karqa, paykunapas rirqa chayman predicaq. Chaypi kachkarqa huk huchu runa, suchu, suchu. Suchuqa mana puriqmiki, aw? Sasa apana, sasa, sasa, sasa apana. Marjana, gloria a Dios. Sapallan purinmanchu. Wakin suchukuna arrastrakunku, aw? Pero imaynaya, pero siempre suchukuna yanapanata munan. Amén. Llapallan llaqta rikurqa chay suchuta. Llapachallan llaqta. Imayna kasqanta. Chaypi pay vidan karqa imam? Quykuway, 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 limosna, limosna, limosna. Manan kanchu, mana kunchu, mañakus, mañakusqalla. Mañakuqlla, mañakuqlla. Pero mana imatapas huq, sino mañakuqlla. Ima, ima chay sasa llaki, aw? Imaynaraq, amén, vida chay mañakuspalla, mañakuspalla, imaynaraq chay. Pero ñuqanchik, gracias a Dios, ñuqanchik manam kawsanchikchu mañakuspallachu. Llamkanchikmi llapanchik, llamkanchik, Llamkanchik, Tayta Dios quwanchik llamkayta, chakinchikta quwanchik, makinchikta, umanchikta, aleluya. Allin kawsakunchik. Pero chay suchu runa karqa mañakuspalla, mañakuspalla. Chaypi, aleluya, hatun milagro karqa. Chay hatun milagro karuptinñataqmi religiosokuna, imataq kay? Aleluya, piñakurqaku. Imatataq ruwachkankichik? Ima? Ima piñakunkichikchu kay suchu runa? Aleluya, hatarisqanta. Chay qamkuna chakatasqaykichik, Jesucristo paymi hatarirachin. Paymi hatarirachin. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Payqa sanuñam riku, qamkuna yachankichik imayna kasqanta. Chay runaqa karqa ya machuña, yaqa 40 más ya watayuqña. Nacisqanmanta karqa suchu. Aleluya. Qawaychik ya. Imaynan kay suchu. Gloria al Señor. Laduykichikpi sayachkan, qallaykichikpi. Chay Jesustam qamkuna chakatarqankichik, ichaqa Diosmi wañusqanmanta payta kawsarichimurqa. Chayta mana uyariyta munarqachu religiosokuna. Chaymi paykunata carcelman apaqku. Munaqkuchu, Satanás mana munanchu Cristonchikmanta rimananchikta. Ñañallaykuna, turallaykuna, hatariy hinaspayki Cristomanta rimay. Hatariy hinaspayki allin testimoniota huy. Saqratam sarunki umanpi chaynata ruwaspayki. Satanás watarusunki ama rimanaykipaq, ama Cristomanta rimanaykipaq. Religiosokuna manchachisunki, Satanás manchachisunki, mana ñuqanchik manchakunanchikchu. Chaymi Santo Espíritu vidaykiman chayamunan, valiente kanaykipaq, Cristomanta rimanaykipaq. Paykunam Pedro, Juan karqa Santo Espirituwan junta y junta. Chay mana manchakurqakuchu. Clarota rimarqa, qamkunan chakatarqankichik, pim kay runa sanoyarach, qamkuna riqsinkichikmiki, pero qawaychik kunan sayachkan, Jesucristo sanoyarachin. Paymi uqarirun. Qamkunan chakatarqankichik. Amén. Piensarqankichik wañunanpaq, pero manam payqa hatarirunmi, kawsachkanmi, kunallanmi sanoyachichkan kay suchuta. Payqa imatapas ruwachkanmi, kawsachkanmi Cristonchik, kawsachkanmi. Gloria a Dios, aleluya. Kawsachkanmi Cristonchik. Imata munanki pay qampaq ruwananta? Kawsachkanmi Cristonchik. Mañakuy. Imanasqa mana imatapas tarinkichu, mana ya mañakuchkankichu. Puñuchkanki templopi. Mana alabankichu. Alabay Diosninchikta. Batallasunchik kay aychanchikta vencisun ñañay. Yupaychasun Diosninchikta. Hatun bendicionta quwasun Cristonchik. Kawsachkanmi ñañallaykuna. Verso 11, kay Hechos 4, 11. Aleluya, qamkunaqa wasi pirqaqkuna hinam huk rumita wischupakurqankichik. Chay rumiqa cimientonpi esquinan hapiq rumiñam rikurirun. Amén. Mana yachayniyuq nirqaku. Uyariychik. Haykam wasi ruwakuyta yachankichik. Amén. Wasi ruwakuspaqa imatam necesitanchik? Hatun cimientota, oh? Manam hawallapichu ruwaruchwan. Nitaqmi, aleluya, chay kay techo, oh? Mana urmamunanpaq ima necesitakun? Columna. Chaymi Cristo nirqa. Qamkunaqa mana columnayuq kachkankichik, wichirunkichik. Aleluya. Chaymi Cristonchik ñuqanchikpaq columna, cimiento, hatunmi ñañallay, turallay, gloria a Dios. Yachankichu pay kawsasqanta? Alabay Tayta Diosta, alabay, alabay. Kawsanmi Diosninchik, kawsanmi, gloria a Dios. Verso 12. Tukurusunñam chaypi, alabaychik. Ama saykuychikchu. Gloria a Dios. Amén. Jesusmanta hukpiqa manam salvación kanchu. Chay predicayta qallaykunku. Chay suchu hatarisqanmanta pacha, chay rikuykusqanku runakuna, chay paykuna nirqa, Jesucristo, aleluya, pay sapallampim salvación. Kay pachapiqa manataqmi kanchu, huk sutiqa kanchu, manam salvakuq. Jesusllam. Yachaychik Jerusalén llaqta, yachaychik nirqa, ñuqanchikpas kay tiempopi nisunmi runakunata, manam kanchu, aleluya, misachikuy, manam kanchu cura, manam kanchu papa, manam kanchu imapas salvakuqa, ni religión, ni Mamacha María, ni ima santo, ni ima, Cristullam. Paymi kawsan, paymi kawsan, gloria a Dios, aleluya. Paymi kawsan. Gloria kachun Diosninchikman. Chaymi qam kusikunayki. Salvuñam kanki. Haykam salvuña kankichik? Haykam salvuña? Salvo, salvo, aleluya. Gloria a Dios. Salvum kanchik. Somos salvos. Salvum kanchik. Kawsachkanchik. Salvuña. Amén. Huchasapa millay huchapi kachkaptinchik, Tayta Dios llakipayaykuwanchik. Imaynaraq vidanchik kanman mundopi, aw? Imaynaraq kanman vidanchik? Uyarichkankichikchu? Llaki llakim kanman. Imaynaraq ñuqapa vidallay kanman karqa? Wañuymanñapas karqa. Aleluya. Chaymi kusikunchik. Kawsachkanchik Cristonchikwan. Kawsachkanchik Cristonchikwan. Qampas kawsachkanki Cristonchikwan. Kuyapayay Tayta Diosta. Kawsachkanmi. Chaymi milagrokuna pasachkan vidaykipi. Ama confiakuychu imapipas. Aleluya. Ama niychu. Kay politicawanmi allin kasun. Kaywanmi machu, ninkum. Vamos a ser ricos. Apoyasun. Llullakun. Pim iñinqa chayta. Ama iñiychu. Pitapas. Tayta Diosta iñisun. Cristo nisqanta iñisun. Paymi apawachkanchik allin kawsaypi kusisqa. Satanás piñasqa ñuqanchikwan, rabiasqa, tentacionwan churawanchik, millayman apawanchik, imatapas ruwachkan contranchikpi. Imapaq? Ñuqanchik qipaman kutinapaq. Pero mana atinqachu saqra. Ñawpaqmanmi risun, hinallam siguisun, hinallam hatikusun, hinalla ñañaykuna turiykuna, hinallam wañunanchik patakama hatikusun. Mayman charichwan, mana umayuqcha kachwan ñañaykuna. Imatas tarichwan qipaman kutispa. Allichwanchu, mana punin. Aleluya. Tayta Dios premiawasunchik kay fiel kasqanchikmanta. Sichu mana qam kankichu fiel, kayllapi, kayllapi, ari chayllapi chiki. Pero ima sumaqmi wasinman chayamuy. Wakinkuna mana kanchu voluntad Tayta Diospa wasinman chayamuy. Mana munanchu Tayta Dios obran ruwayta, ni colaboraytapas munankuchu. Chaynachu salvo kayta munanki? Aunque uyarichkanki. Wakinkuna uyarikuchkani, uyarikuchkani, manam uyarikuyllachu. Wasinman hamuspam obranta ruwananchik, mañakunanchik, yupaychananchik. Kaypim Tayta Dios Espíritu. Gloria a Dios, aleluya. Gloria kachun Diosninchikman. Chaymi Juan 14, chay facilchalla leyi Bibliaykipi, Nuevo Testamento, libro de Juan. Kikin Diosninchik nirqa kaynata, Cristonchik nirqa. Amén. Jesusñataqmi nirqa. Amén, discipulunkunaman nirqa. Ñuqam kani ñan, chiqap kaqpas, chaynataq kawsay qukuqpas. Taytaymanqa manam pipas chayanqachu, mana ñuqaman hamuspaqa. Amén. Cristomanmi chayana. Kikinmi nirqa, ñuqam kani ñan. Paypim purichkanchik. Cristom ñan. Ñuqam kani chiqap. Payqa manam llullakunchu. Qillqanpas manam llullachu. Chiqapmi, chiqapmi, iñinanchikmi chiqap kasqanta. Ama wakinkuna hina iñiychu llutan kasqanta, mana allin kasqanta. Iñikuy Cristopi. Chaymi allin, chaymi allin kawsayman apawasun. Haykam kusisqa, ñuqa kusisqa kani Cristopa ñanninpi purispa. Suma sumaqmi. Aleluya. Aleluya. Manam Tayta Diospa qayllanman ni hanaq pachaman chayayta atisunchu, mana paypi hapipakuspa, mana paypi, paypa sutinpi mañakuspa, mana payta kuyaspa, mana punin. Llutanpi purispa, payta chiqnispa, huchapakuspa, millay vidapi kawsaspa, Satanaswan purichkanki. Mana allinwan purichkanki. Llumpayachkasunki Tayta Dios. Mana kasukuyta munankichu. Huk punchawmi. Aleluya. Tiempo hamunqa. Llapallan runakuna Tayta Diospa qayllanpi. Aleluya. Churakunqaku. Juicio final sutin chay. Chaypim sayarimunqa. Orgulloso runakuna. Munanichu Cristomanta, yanqam chay, yanqam, mana ñiyta munankichu rumi sunqu kaspayki. Tayta Diosqa chayna kachkaptiykipas kuyasunki, rimapayachkasunki, salvakunaykipaq. Gloria a Dios, aleluya. Timoteo libropi, primera de Timoteo capítulo 2, verso 5. Hukllam Diospa, hukllataqmi Diosman runakunata allinyachiqpas, hukllam. Chay allinyachinanchikqa, pim allinyachiwachun Diosninchikwan, Jesucristunchik. Hukllam Dios, hukllam allinyachiq, Él es el mediador nijina. Paymi allinyachiwanchik, reconciliachiwanchik. Tayta Dioswan. Karu karupim karqanchik, millay milla vidanchikwan. Gloria a Dios. Pero Cristunchik kuyakuywan Tayta Diosta mañakuspa ñuqanchikta entiendechiwaspanchik, allinchayachi, allinyachiwanchik paywan. Aleluya, allinmi kawsananchik. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Haykam allin kawsasun. Maypim hapipakusun? Cristunchikpi. Kuyanakuspa, pampachanakuspa. Orgulloqa manam valinchu. Mana ñañallay. Kuyanakuymi valin, humilde kaymi valin. Tayta Diosta agradecikusun. Kayna hatun salvación quwasqanchikmanta. Yachanchikñamá, manam kanchu huk Jesucristollanchik. Sayariykuychik. Taytay, gracias. Gracias, papallay. Qamllam kanki qispichiqniyku. Manam kanchu huk. Qamllapim taytay hapipakuni. Llakipayaykuway ni, papallay, llakipayaykuway. Aleluya, taytay, aleluya. Chaskiykim taytay, Diosllay. Chaskiykim papallay. Oh Jesús de Nazaret. Almaymi alabasunki taytay. Aleluya, papallay, qam kawsanki. Y rebeikia sebe rebeike. Mañakuy chaypi. Ichaqa iskayrayarqanki. Dudarqanki. Mana munarqankichu. Cristopi ñikuyta. Mamachaykipi, taytachaykipi hapipakurqanki, pero imatam ruwan, imatapas ruwanchu. Aswan ñakay hamun wasiykiman, llaqtaykiman. Sasachakuy hamun kay Perú llaqtaman. Mamachawan taytachawan kasqanchikrayku, o runakuna kasqanrayku. Mana Tayta Diospa qillqan kasukusqanrayku. Taytay llakipayaykuwayku, taytay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Qhaway kay Perú llaqtata, papallay. Runasimi rimaqkunatapas. Imaynam kay wawaykikuna taytachawan mamachawan, qullqiwan quriwan engañachikuchkanku. Kay pachata qhawaspanku, taytay. Manam qurichu, manam qullqichu. Aleluya, qam sapallaykim, taytallay. Oh, rebebebeikima ribayase. Señor Jesús, Jesús, hamuy sunquyman ni. Qamllata kuyayta munani, papallay. Mana munanichu wakinkuna kuyayta, qam sapallaykita. Qampim allin kawsay, qampim allin ñan. Qanwanmi taytay, tarikusaq wiña wiñay kawsayta. Imatam tarisaq taytay, politikapi. Imatam tarisaq qarita hawaspa, warmita hawaspa. Taytay manam atisaqchu imatapas tariyta, ni allin kawsayta. Qampim taytay allin kawsay. Qamllam kanki chiqap kuyakuyniyuq. Chiqap taytay kanki qam. Graciastan quykiku llapayku taytay. Kuyakuyniykimanta. Aleluya. Gloria kachun qamman. Gloria kachun qamman taytay. Aleluya. Kuyaykim taytay. Yupaychaykim Diosllay Jesús. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo. Oh, Cristo, kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi, alabay Tayta Diosta. Rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Rebebebebe. Cristo, Aleluya. Kaypim Kawsanki Dios, kawsanki. Aleluya. Yupaychayki. Papay, amuy sunquyman. Papay, chuyayachiy vidayta niy. Chaskiykim kay sunquypi. Pampachay kay millay huchayta. Chuyayachiway. Chuyayachiway, Taytay. Kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypi kachkanki. Cristo, qamllam salvawanki, qamllam qispichinki almayta, Taytay. Aleluya, aleluya, aleluya. Yupaychay Tayta Diosta, yupaychay. Paymi kawsan, ñañallay. Payllapim salvacionta tarinki. Manam quri qullqipichu, misachikuypichu, manam. Cristo sapallanpi. Aleluya. Gracias, Taytay, gracias. Aleluya. Gracias, Taytay. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Kuyaykim Tayta, yupaychayki. Kaypi Diosninchik ñañaykuna. Aleluya, sunquykipim Tayta Dios ama qunqaychu. Chaymi yupaychanayki wasiykipi, may kasqaykipi. Aleluya, gracias kachun Taytanchikman. Haykam amén ninkichik ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Saludukuna kachkanchu manachu, gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Tayta Diosman kachun gloria. Amén. Así que huktawanmi, gloria al Señor, aleluya. Amén. Napaykuni llapallan llaqtakunapi, gloria a Dios, aleluya. Tayta Diosninchik, amén. Saminchachkan llaqtamasinchikkunatapas. Hinalla saminchachun ñañallaykuna mañakusunchik llaqtamasinchikpaq. Sichu qam kankiña salvo, qispisqaña kanki, gloria a Jesús. Mañakuy aylluykipaq. Amén. Gloria a Jesús. Haykam despidikunchik. Amén. Tayta Dios saminchachun llapaykichikta ñañallaykuna turallaykuna. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Amén.